Governu liuhusi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál halo asina akordu kontratu ho jestór rádiu komunidade na'in 19 ne'ebé estabelese iha territóriu nasionál, tersa-feira ne'e iha salaun Caicoli, Dili. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hatete, asina akordu kontratu ida-ne'e bazeia ba proposta ne'ebé mak jestór rádiu komunidade sira hato'o ba Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Mídia. Governante ne'e mós husu ba jestór rádiu komunidade sira atu halo kobertura barak liu ba iha komunidade sira-nia atividade agrikultór sira. Hamutuk ho jestór rádiu komunidade sira, ami asina kontratu hanesan Orsamentu Jerál Estadu 2025 nian ne'ebé tinan-tinan governu fó apoiu ba rádiu komunidade sira, iha rádiu komunidade 19 iha Timor laran tomak. I ohin ami asina kontratu ba sira-nia, bazeia ba sira-nia proposta. Tantu sira hato'o sira-nia proposta mai iha Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Mídia, DNDM, i husi sira-nia proposta ne'e, ami-nia ekipa ida halo verifikasaun, haree tuir nesesidades, tuir prioridade, urjénsia. Entaun depois aprova, i tuir sira-nia proposta ne'e, tantu nia kuantidade la hanesan. Tantu balun 8000, balun 7000, balun 6000, balun 9000, balun 10.000, depende iha nesesidade ne'ebé rádiu komunidade sira propoin mai. I ohin ami asina, i sira hahú ohin, sira hahú ona atu hala'o servisu iha rádiu komunidade. I ne'e tinan-tinan. Tantu ami aloka osan ba ajuda apoiu rádiu komunidade ne'e iha tinan ida-ne'e ba 150.000. 150.000, depois fahe tuir sira-nia proposta ne'ebé mai. I ohin mós ha'u husu para rádiu komunidade sira tenke iha sira-nia kobertura, sira-nia programa televizivu, liuliu rádiu komunidade nian atu bele halo kobertura ne'e barak liu ba iha atividade agrikultór sira, komunidade nia atividade. Agora, atividade serimoniál ne'e bele halo, mas se bele porsaun, porsentajen boot liu ba iha atividade agrikultór sira-nian. Reprezentante Rádiu Komunidade na'in 19, Joaquim de Fátima, hato'o agradese ba governu liuhusi SECOMS fó ona apoiu ba iha rádiu komunidade sira. Apoiu sira ne'ebé mak SECOMS fó mai rádiu komunidade sira atu halo atividade programa sira ne'ebé maka iha rádiu komunidade, hanesan notísia, hanesan talk show, hanesan PG, hanesan drama rádiu, no mós bele halo mós relay kona-ba programa RTTL nian iha rádiu komunidade sira. I mós asina akordu ona rasik, Sekretáriu Estadu mós hanoin ba ami atu bele halo programa sira ne'ebé maka relasaun ho komunidade sira, liuliu hanesan agrikultura, turizmu, kultura, ho tan asuntu sira seluk. Kona-ba programa sira ne'ebé maka hanesan ofisiál sira ne'ebé maka tesi fita ka ou loke kampaña sira ne'e husu para atu diminui. Tanba ne'e hanesan jestór ba Rádiu Komunidade Maubisse sente orgullu ho apoiu ne'ebé maka husi governu liuhusi SECOMS, husu nafatin atu ba oin governu liuhusi SECOMS bele apoiu nafatin. Aleinde ne'e, SECOMS mós husu ba jestór rádiu sira atu ezekuta didi'ak orsamentu ne'ebé mak governu apoiu ona. Enkuantu iha tinan 2025 ne'e, iha mós rádiu komunidade foun rua mak hanesan Rádiu Komunidade Laclubar Manatuto no Rádiu Komunidade Balibó, munisípiu Bobonaro.